thakibo, Baba. Prarthana kuri ase, Prabhu, apni ke dhanyabad di ase. Ami la morom pra ami khan ke apni bachai loise, Prabhu. Apni morom thaka pra, apni la morom dangor thaka pra, ami khan apni la osor te dangor galti pap khan kuri kena thaki jaise. Ami khan apni la morom pabole deserve kuri thaka nai, hoile bi apni la morom toh kiman bi dangor. Apni laga ekta hi bacha ke apni ami khan karne di dise. Aru tai laga dwara aji ami khan ananta jiban, ami khan pap pra chutkara, ami khan ke apni dise. Apni ke dhanyabad di ase, Father God. Apni laga pavitra khun laga crucifixion laga dwara ami khan ke apni, apni la bacha, apni la kingdom laga bacha khan hobole karne apni ami khan ke authority dise. Thank you, Lord, Father God, apni la morom ami khan deserve kuri nathakile bi, ami khan eku bhal kam kura nai, Father God, hoile bi apni la morom pra ami khan ke apni thousands la majo te, millions of majo te apni ami khan ke bachi loise. Ami khan ke jenika apni bachi loise, Father God, aru bi bishi ami khan la dada bhai khan, aunty uncle khan etu dunia te thaki na bohi ase. Jun khan apni la morom najani na pai ase, apni la morom pra dur te thaki na pai ase, apni ke najani na bohi ase. Etu khan la jiban bi apni la osor te Prabhu rakhi di ase. Apni la morom toh tahan ke bi bujibole dibi. Ami khan ke apni kenika apni la morom toh ami khan ke bujaise, janibole dise, Father God. Apni bi aru bi tahan la jiban ke bi apni la osor te rakhi. Apni khan bujibole dibi. Apni bujibole dibi, Father God. Apni la morom. Apni la morom toh feel kuribole dibi tahan la jiban te, Lord. precious blood pra ami khan la pap sob toh apni dhulai dise. Lord, thank you. Bible la bachan pra ami khan ke koi, jun manu Jisu Krista ke lobo, tai la jiban pra purana bia kam kuri kena thaka, bia jiban de chuli thaka, lalchi la jiban de thaka, ludu khai kena jiban loi thaka, bia bhabna de, prat, mon de, mon de nijor ke phutami, mon de nijor ke he dangor bhabna kuri kena thaka khan. Jun manu Jisu Krista la osor te humble kuri kena ahibo, tai toh notun kuri dibo aro tai laga life te purana toh jai jabo koi kena ami khan ke Bible pra koi. Bible te ami khan enika dikhibole pai, jun manu tai la pap kuri thaka toh lukai loi, tai la opor te eku bhal nohoi koi. Aro jun tai la pap toh Jisu laga osor te mani kena loi, tai toh anugrah aro morom toh pai goise. Etu pra aji la din te, etu somoi toh ami khan bishi precious ase de. Etu somoi toh aro ami khan napabo pare. Aji te ami khan la sob la jiban toh aji last hobo pare. Ami khan aji enika bhal pra berai thakile bi, bhal pra thakile bi, luxurious life thakile bi, ami khan la life toh eku guarantee nathaka la life ase. Etu pra ahibi aji Jisu Krista ke ami khan la life toh di dibo. Kile mane tai he hosa ase, tai he jiban dibole para ase koise. Tai he sorgo te jabole laga ekta rasta ase koi kena ami khan ke Bible pra sikhai. Bible pra ami khan ke koi. Etu pra aji ke etu homoi ase de, kali ami khan la jiban te napabo pare. Etu dunia te thaka time te ami khan repent kuri lobole paribo. Etu dunia te thaka time te ami khan la galti khan toh ami khan mani kena lobole paribo. Hoile bi ami khan mora piche te ami khan, "Oh, galti hoise," koi kena ami khan bhabi thakile bi, koi thakile bi, kandi thakise koile bi, ami khan laga galti toh maaf nokuribo koise de, etu he homoi ase. Etu he time ase, etu pra ami khan la jiban toh Jisu ke di dibi. Jisu pra apni khan laga pap toh lal hoi kena thakile bi ami khan snow nishina boga sapha kuri dibo koi kena Bible te Jisu pra koi ase. Jisu he ekta ase, tai he hosa ase, tai ami khan la pap pra ami khan ke udhar dibole pare. Etu pra aji ami khan la homoi ase. Ami khan aji opportunity paise. Hoile bi ek din toh etu opportunity toh ami khan la hath pra chini na loi lobo. Ami khan la hath pra etu jai jabo. Etu pra aji he ami khan Jisu ke loi lobi. Thank you, Lord. Hallelujah. So ami khan la sob la jiban, ami khan la mon aru bhabna sob bi Jisu Krista la naam te etu pratna rakhi kena dhanyabad di ase. Baba aru Bacha aru Pavitra Atma la naam te. Amen. Praise the Lord. To, etia jinika ami khan Ishwar la dangor mahima kurise gana la dwara. Etia aru bi ami khan Ishwar laga bachan hunibo de. Ami khan jinika Ami khan jinika ami khan la life te bhat khaise koile pani bi khabo lage. Aru pani khaise koile toh aru ami khan bhat bi khabo lage. Etu para ami khan Ishwar laga mahima kurise. Etia Ishwar laga bachan bi ami khan sai lobo. Ami khan laga pastor laga dwara ami khan bachan huni lobo de. Ishwar toh Bible te enia koise, ami laga manu khan toh ami laga bachan laga knowledge nathaka para ami toh dur hoi kena jaise. Ena koina Bible te koi ase. Etu para ami khan etu bachan shikhi lobo, etu kotha toh shikhi lobo. Aru ami khan la etu time toh ami khan la respected pastor para etu time toh lobole paribo. Hallelujah. Praise the Lord. Ishwar ke dhanyabad di ase. Aji laga din, aji laga sham to Ishwar ami khan laga jiban te dise re. Ki ki hoile bi ami khan laga jiban te Ishwar laga thaka nai, To ami khan laga jiban to khali putla nisna ase ami khan. Ami khan la jiban te Jisu bishi important ekta ase re. Kot kot hoike bi dunia te apni khan sabi to, dunia kina para ulta rasta te ja ase. Kun manu biya rasta ja time te bi, biya kam kura time te bi, biya jinis, ladu, pan, telep, ganja, nasa laga jinis kha time te bi, kuntu manu mana kuribo napare. Kunba laga ghor te kocha maiki hoike bi, jhagra hoi time te bi kuntu rukhabo napare. Chara chari hoi time te bi, kun ke bi eku mon na dikhabo pare. Kele dunia to dunia nisna ase, matlab te hi bira ase. Nijor nijor karne manu nijor laga life to bira ase. Hoile ami khan enika saise to, Jisu to ami khan karne akas aru heaven chari ke ami khan ke bachabole ahise re. Ki ki hoise de, ami khan laga Isor, Jisu, Jisu to ami khan laga jinda Isor ase. Jinda Isor to ami khan ke muri ke jinda howa laga Isor to kun ase? Jun para muria para victory, jeet pai loise, etu ke Isor koi de. Ami khan laga Jisu to 3 din muri ke mati para jinda hoi jaise. Cross para hang hoi ke be manu majot te dunia laga itihas laga kissa ekta banai ke sob jaga jaga te etu kotha sob etu paise ki Jisu Krista to jinda hoise. Na, jinda Isor ekta hoi jaise. Manu laga jiban te ena para dukh dikdar hoi time te eku solution te thaka nai, eku rasta thaka nai. Kina para heaven jabo, kina para bhal rasta jabo, ena para hoi ke Jisu to koise, "Hey, moi to rasta ase, moi jiban ase, moi hosa ase." Jun manu hosa janibo, etu to free hoi jabo ni, azad hoi jabo. Jun manu rasta te, rasta ekta pai jabo, sida sida birabo. Biya jinis, biya saman na khai ke, biya kam na kuri ke, sida rasta jabo, sida, sida, sida hoi ke, ketia bi back na hobo. Lekin Jisu to ami khan la jiban te ai ke ami khan ke sob dikhai dise. Kele, Jisu to powerful God ekta ase re. Bhai bhoni, moi apni khan ke ekta hi kotha kobole ase. Kun kun hune ase, kun kun sa ase, Jisu laga kissa. Ami to pardesi manu ase re. Nagaland te ami ahai to, etu jaga to notun first time aise re. Ami kobole apni khan ke mon te ekta hi ase. Jisu ke pabo lage, Jisu ke janibo lage. Ami ekta najane manu, ami ekta Rajasthan manu ase re. Ami laga jiban te to Jisu ami ketia bi bhabana kura nai, ki ami Jisu lobo. Ami laga jaga te to manu kamti, pathor bishi ase. Aur jaga jaga te sabo to pathor hi pathor, pathor hi pathor ase. Lekin Jisu to kot jaga bi pa nai. Lekin ami Rajasthan laga jaga para Jisu ke pa laga manu ase. Ami ekbar Jisu ke, ami ekbar TV ekta sai thakise. Ami 2003 laga sal te, 2003 te, ami black and white TV dekha laga time te, ekbar ami Jisu ke krus te mora laga kissa to dekhise. Hoito kissa dekha piche te, ami laga jiban te bishi huda hudi aise. Kun ase? Etu manu ke kina para krus te mora ase? Ena para ami jiban te ami to sa laga time te to bishi surprise, bishi mon ekta bikhai jaise. Ekta manu ke manu mari ase, piti ase. Etu to bishi dangor kotha ekta hoi jaise. Ekta ami la jiban te ekbar ami etu Jisu laga picture to sa piche te mon bikhai jaise. Aru ami ekta kam kura laga time te, ekta cha hotel te cha khabole ja time te, dangor accident ekta hoise re. Etu time te accident ekta hoi jaise. Gas tanki to blast hoi jaise. Ami to hotel te ja la time te, cha ekta kha time te, gas cylinder pura phuti jaise. Aji ami laga body gao sabi, pura etu julia laga thakise. Matha para theng, face, chehra, gao pura juli jaise. Jula la time te doctor khan bi sob koi dise, kitia bi bhal nahobo re, kitia bi bhal nahobo. 99 para juli ke ekdam sabole biya, sukha roti, omelette, anda, jula nisna ami laga chehra to hoi jaise. Gao body pura chamra chamra khatam hoi jaise. Ene piche te ekjon to ami ke koise, "Apni Jisu ke pabo lage, Jisu apni ke notun jiban dibo pare." Ami ama laga pet laga time te kotha bi kobo na pare. Kun ase Jisu? Kina para toke pabo lage? Ami laga jiban to pap rasta te thaka laga manu thaki jaise. Ami laga jiban te bishi dukh dikdar, bishi bimar, bishi problem thaki jaise. Mon dukha laga ekta hoi jaise. Laga ami laga jiban te jitia ami Jisu ke Cross te chehra to dekha de, dekha laga time te to ami kande thake, mon para eku bi kotha kobo napare. Lekin ek bar to ami ena para room te bol bol ke ami 40 days Ishwar age ami prarthana fasting te thakise. Thaka laga time te ami fasting bi kuribo najane. Lekin Jisu laga naam para ami mukh para kotha ulabo napare, mon te para tui kotha koi, Jisu apuni sabole iman sundor ase. Lekin ami laga chehra, gaa, body to sabole iman biya ase. Jui para jula laga iman bikhai, dukh pai, doctor tak bi mana kuri dise, bhal nahobo ase, kitta bi naparo. Lekin ekjon manu ami ke koise, Jisu ke biswas kuribole, Jisu ke biswas kurise to, apna ka jiwan laga bimar to bhal ho jabo. Ami Jisu ke ena para 40 days mange thake, mange laga time te, "He Jisu Krista, ami laga chehra to bhal kuri dibi na, ami to eku najani ase." Ami ena para koi koi ke 40 days fasting na khatam howa age, Jisu ami ke natun chehra dise re. Aji ami laga chehra to sa.